Turn your Bible in the book of Ephesians, chapter 4, beginning from verse number 10 or verse number 11. Ephesians chapter 4, verse number 11 down to verse number 16. In your Bible, 1318. Now in verse number 11, the Bible says, "And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ." Verse 13, "Till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ." Verse 14, "That we henceforth be no more children tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive." Verse 15, "But speaking the truth in love, may grow up into him in all things, which is the head, even Christ." Last verse, "From whom the whole body, fitly joined together, and compacted by that which every joint supplieth." Take note, every joint supplieth. "According to the effectual working in the measure of every part, maketh increase of the body, unto the edifying of itself in love." Let's go ahead and close our eyes. Managayat ken managparabor nga Diyos, iti daytoy nga bigat apo, agyaman kami kadagiti kanta, dagiti testimonies, Lord, ken ti ministry nga intalek mo apo kanyami. Ngarod apo Diyos, ikararag mi apo iti adipen mo, iti balegi apo Diyos tinauguration ijay Hong Kong tatta nga bigat apo. Ket sapay ka di apo Diyos ta usarem isuna, ken kastamet apo, nga do kuma apo Diyos iti kararwa, nga agbabawi ket awaten da ka apo. Ket sika nga rod apo Diyos iti mang bendisyon kada itoy nga aramid. Kastamet apo Diyos iti panakaipanayag iti saom. Sapay ka di apo Diyos takaritam iti pamati mi. Uray no kasanon ti kabayag mi nga miyembro apo. Tulungan na kami nga maawatan mi. Ket agbalin kami nga supportive apo Diyos ti adipen mo. Ken uray pay ti trabaho mo apo Diyos. Ngayon paubram kanyami apo. Forgive us our shortcoming, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Now, kuna na iti Bible, "And he gave some apostles and some prophets, and some evangelists, and hence some pastors and teachers." Amen? Hence some pastors and teachers. For what reason? Anat reason na kakabsat no apay nga ti apo, ket nang ted iti pastor. Verse number 12, "For the perfecting of the saints, for the work of the ministry." Tapnon iti kagimungan, ken dagiti namati iti apo kakabsat, ket agbalin nga nanakem. Numakem da iti pamati da. Ket kunana ti Bible, "For the work of the ministry." Tapnon makatulong da, maaramidan da, iti trabaho iti apo. Again, hantayo nga makatulong kakabsat iti trabaho iti apo, no hantayo nga nanakem. Kasla tayo ubing kakabsat. Tayo ubing hanpay nga nanakem, ken hanpay nga mapagtalkan kakabsat. Hamo nga mauray wano makita ken kuana kakabsat. Iti itutulong na, gaputa iso na ket hanpay nga nagnakem. So kastamot iti church kakabsat. Iso nga nang ted iti Diyos iti pastor, tapnon iti kasta suruan na kakabsat, ti kagimungan, nga agbalin nga nanakem, tapnon makatulong iti trabaho iti apo. Ngam amuyo kakabsat ken gagayem. Dahiti ka challenge ni Apostle Paul kadagiti Ephesian believer. Ngam numampay iti kasta kakabsat, ket kunana, adda iti makaipawil no apay nga iti maysa nga tao, maysa nga namati ken ni Apo Jesus, ket haan nga agbaling nga nanakem. Wanoan nga grow kakabsat. Gapot ako na iti verse number 17. "This I say therefore," ti Ilocano, "daytoy nga rod iti bagak, ket saksyak iti apo, di kayo kuma magmagna akas iti pannagna, dagiti hentil,
iti kinapalangguad, dagiti isip da. Laglagi pa tayo kakabsat, nga datayo kat hentil tayo dati. Ngam idi nakanitong inawat tayo ni Apo Jesus, nagbalin tayo nga church, Christian. Amen? Kat ti kayat ti Apostol Pablo, handa ko man nga padasen, handa ko man nga papanan manen kakabsat, DJ ugali iti kinahentil da. Gaputay sudan ket namati ken ni Apo Jesus, masapol nga je panangiturong iti Apo ti biagda, isot aramiden da iti panagbiagda. May kadwa nga reason kakabsat no apay, nga iti maysa nga believer ket haan nga grow, haan nga surrender, haan nga sumurot ken ni Apo Dios. Verse 18, having the understanding darkened, idinto anakudrepan ti pannakaawat da, anayad adayuda ti biagda ti Dios, gapu ti kinakuneng da, ignorante da. Kinakuneng, nga da kadakwada, ama ipuon iti nabolsekan a puso da. Kakabsat, dayjay puso da natangken. Isungar nga kuna ni Solomon in the book of Proverbs, chapter 23, verse number 26. My son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways. So damag man kanyayo kakabsat, sure yung matlang nga langit ang tipapanan nyo. So no sure kan nga langit tipapanam, maibilang ka kadaytoy, anak ko kunana. Kat kunana may kadwa, give me thine heart. No anak na ka iti Diyos, itad mo tapusom. Ti problema kakabsat, iti ado nga Kristiyano, handa nga makita je panangiturong iti Apo ti biagda, gaputa je puso da, handa pa'y na isurrender. Tatanga bulan kakabsat ket araw ng mga puso. Amen? Ti tao, uri awan sakam agbiag ka. Uri awan imam agbiag ka kakabsat. Ngam no awan pusom kakabsat, awan hangka agbiag. Kat ti daw dawaten ti Apo kanya tayo, jay puso tayo. Nakasurrender mo't lang ti puso tayo kakabsat. Baka mo't adda kagudwa, adda nang isurrenderam nga sabali iti pusom, iso nga hammo masurot, ken makita jay kayat iti Apo iti panagbiag mo. Iso nga ginggatat kakabsat ken gagayem, nakaladladingit, taado nga believer kakabsat, iti annapay nasurutan, iti agserbi ken ni Apo Dios, nakabaybayagan. Dayjay ti problema kakabsat, handa pa'y na isurrender iti puso dati Apo. Now, ti lesson tayo tatakabsat kit the power that works in the church. Jay bileg pan nakabalin, ngagtrabaho kakabsat iti kagimungan. Apay nga iti church ket masapol, nga ma-empower iso na. Apay nga datayo kakabsat ket masapol nga mapabileg. Apay nga datayo nga namati ken ni Apo Jesus ket makarit ti pamati na, gaputa iti Dios at dapanggap na kanya tayo. Nakapimpintas, daytoy title ti, daytoy tema tayo tatangatawin. Enlarge our cause. Ti saludsod kakabsat, nagsilaw kakadin yan ti pagbasaam. Ada ka din ti impact mo. Jay ko na ni Pastor Proby kakabsat, masapul nga dalang ammo nga si kakit namati ken ni Apo Jesus, no diket maawatan ken maramdaman da kuma nga si kakit anak iti Diyos. Halang anak iti Diyos kakabsat, no diket si kakit baptis. Ammo da nga si kakit baptis. Ngam tinagladingit kakabsat ken gagayem, handaman lang maramdaman, dayjay bileg iti Apo, ken jay testimonyum kanyada. Amen? So masapul kakabsat nga ma-empower iti church for the perfecting of the saints. Tapnon mapabileg, mapanakem kakabsat iti kagimungan, datayo nga namati. Awanan na kakabsat ko idi nagmi-meeting kami. Amuyo, urengatan kasano iti ayat mi, nga mga bra kadagiti kayat ti Apong ipaubra kanyami, da kami ket agkapoy kami met, da kami nga pastors nagpintas dagiti panangililit iti Apo iti biag ti ministry, ket aramiden mi amin kaabsat babaen ti parabor ti Apo, ket masapol iti miyembro nga tumulong kadagitoy nga banag, ta hami makayanan, hami makabailan kakabsat, taado dagiti inlukat ti Apo, nga mabalin tayo nga aramiden iti panagbiag tayo. Iso nga masapol, tayo kakabsat, nga agbalin nga nanakem, tapnon maaramid tayo, jay kayat ti Apo iti panagbiag tayo kakabsat.
for the perfecting of the saints. May kadwa, for the work of the ministry. Nagtakal ti trabaho iti Apo. Ket nagbasit mo, tego na ni Pastor Proby datay, nagbasit ti agtrabaho. Amen? Dahiti kaado tayo kakabsat. Kitain nyo man, nakadado pa iti bakante. Amen? Nakadado pa iti bakante. No sika kumakit nakaawis, naka-invite iti maysa nga tao kakabsat. Ket masursurwam, nga dumakal iso na iti pamati na kini Apo Jesus. Ket adadapay kakabsat, nga makita ng tumet ti trabaho ti Apo. Digad umad ado tayo. Sapay kumata, ma-encourage tayo. Makarit ti pamati tayo kakabsat. Ngan tayo lang agbalin nga nanakem. No diket dayjay pa nagbalin tayo nga nanakem. Makita ti Apo, dayjay biag tayo ket usarin na kakabsat nga makatulong iti ministry. And edification of the body. Mapabilig tayo kakabsat. Now, one of the most dangerous times in your life is when you keep on going to church but not growing in God. Amen. Amoyo sa totoo lang, kanya kakabsat, na-save na 2001 by the grace of God. Awan ng disciple kanya, tilang amok kakabsat, gaputa, napasnag tayo kakabsat, iti panagsulwining, kat ni Pastor Proby ti adda je pasukin, idi every Sunday afternoon, inka magsulwining, kat siyak ti kanayon ng kadwa kakabsat. Aging ka nga na-observar ko kaabsat, no kasano iti agsolwining, agiragpat ti karkararwa, ken mang-disciple iti Kristiyano. Ket dijay kaabsat nga naawata kaabsat ken gagayem, nga dijay trabaho ti Apo ket nagdakkelan. Iso nga iti daytoy nga kanito, daytoy ti nagladingit iti biag ti maysa nga Kristiyano. Kanayon nga ag-church kakabsat ngam dimot ma-involve ti church. Kanayon nga umay ag-church, ngam di namot makita iti trabaho iti Apo. Kanayon nga ag-church, prayer meeting, Sunday morning, Sunday afternoon, at dapat personal devotion tayo kaabsat. Di tayo latamot kaabsat, makita iti trabaho iti Apo. Isong nga kung kunak, ijay Claveria kaabsat, uray pa'y ni John the Baptist, preach kanyayo, no natangkan ti puso yo, hangkay latag balbaliw. Amen. Iso nga han nga dayjay sao ti Apo kaabsat itinagkurang. Han nga jay pastor tinagkurang. Datayo kaabsat tinagkurang. Taditay man lang idokot jay biag tayo nga agserbi kay ni Apo Dios. Amen. Data panagbalin tayo nga stagnan kaabsat ti Christian life tayo. Dandanikan ag backslide. Nawan o bubrami ti Apo kaabsat ngani ka nag-backslide. Amen? Alwadam gaabsat ta nagrigat ti umadayo kay ni Apo Diyos. Iso nga dayta iti nakapigpiggad, nga maysa nga banag kakabsat, nga mapasamak ti biag ti maysa nga Kristiyano, jay umadayo kay ni Apo Diyos. Hanlang ati ag-backslide ket jay umadayo iti Diyos kakabsat. Backslider pay, ure pay, dagiti adat ti church no aduma. Nagpindas ti preaching kaabsat, ngam adayo jay Rick nana. Nakapimpindas ti panangipakita ti Apo, ti ministry, ngam kaslag taytayab jay panunot na. Amen? Agtaytayab jay panunot na. Iso nga hana masurutan jay kayat iti Apo iti biag na kaabsat. May papan ti ministry, tauri at dayan ti church, tumaytayab jay panunot na. Amen? Now, number 1, the power of the Savior. The power of the Savior. Ti pan nakabalin kakabsat nga adda kini Apo Jesus. Amen. Daytoy nga pan nakabalin, makita nga tatibiyag tayo kakabsat. Inawat mo ni Apo Jesus, adangatan makita iti biyag mo nga na isang sangayan. Han nga man nakabalin, dayjay Diyos iti biyag mo kaabsat, aging gangan nga makita, jay impact, manifestation ti biyag ni Apo Jesus iti biyag mo. Dayjay nga inawat mo, peke kakabsat. Dayjay nga panagpamatim, kadayjay mangisalakan kaabsat, haan pay nga napaypayso, noan nga makita iti panagbiag mo. Isungad nga kunana iti Bible,
2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, na itimay sa nga tao, at dan ni Kristo kenkwana, isokot baro nga parswa. If any man be in Christ, he is a new creature. All things, dagiti daan kakabsat nga napalabas, banag nga daken ka, nga naindagaan, mapukaw kuma, idi ka nito nga inawat mo ni Apo Jesus. Ngam ti problema, adot na isalakan nga tataag bibiyag kakabsat, kaday jay dati na nga panagbiag. Dapat ikatem, pukawem, patayem day jay, gagayem kan kakabsat, tati kayat iti Diyos, makita iti biyag mo ni Apo Jesus. First kakabsat, He gave us salvation. Praise God. Isot ng ted, iti pan na kay salakan. Hantayo may kari iti langit kakabsat. Ti pa kay karyan tayo ijay impyerno. Ngamiyaman pa'y iti Apo kakabsat, ta impakita na ken isuna kakabsat, iti nang ijaya iti biyag na tapnon da tayo, agkaroon ti biyag nga agnanayon jay langit. Now for example, amote nga tamot ni Apostol Pablo. Jay ko na ni Apostle Paul, Philippians 4:13, I can do all things through Christ, which is strengthened me. Amotay mo ti background ni Apostle Paul. Abogado isuna, nalaing isuna, well-known nga tao, adot gagayem na, dati nga persecutor, dati nga mangpatpatay kadagiti believer kakabsat. Amo yun, no, si bibiyag lang ni Apostol Pablo, tatta kakabsat, katana pa inawat ni Apo Jesus, no madamag nagigibong tayo, umay ditoy. Amen? Nga madaydayaw iti Apo, taiso na kakabsat na lawlawagan ti panunot na DJ persecute na nga Diyos kakabsat isomatan ti pagserserbyan na. Ket kunana iti Biblia awanan ti kadaklan nga amwak iti panagbiag ko nuhaan nga jay mangisalakan. Kas jay tay kumakakabsat ken gagayem. Hana kayat nga asawen kakabsat nga mature kan because of your position timangted ken kat maturity kakabsat jay closeness mo ken ni Apo Diyos. Kita nyo ni Apostol Pablo, talaga nga makitam jay biyag na, nga uri adot pakaupayan, pakaproblemaan, ket gapot ayin soko na jay biyag na iti Apo, inaramid na jay kayat ti Apo iti panagbiag na. That's why he said, I can do all things through Christ, which is strengthened me. Nakapoy na adot pagkapuyak, ngam gapo ken ni Kristo, isot mang papig sa kanyak. Amoyo, no pagtalinadan tayo, iti Diyos ti biag tayo. Dagiti kinakapoy tayo kakabsat, isot mang supusop, mang papigsa kanya tayo, tapnon kabailan tayo nga aramiden, jay kayat ni Apo Diyos ti biag tayo. Amin tayo, aday di pagkapuyan na. Amin tayo kakabsat. Ngam yaman pa iti Apo kakabsat, taada kanya tayo, nga mangted kanya tayo, iti bileg ken pigsa tayo. Kang runaan ti panakay salakan kakabsat. Kunana iti Acts chapter 4 verse number 12, awanan tinaggapot langit nga nagan, nuhaan nga itinagan iti Diyos. Ni Apo tayong Yesu Kristo. Amen? Kat dayjay nga kanito kaabsat, ket inawat tayo ni Apo Jesus. Iso nga may nga kang kanayon ko nga ibagbaga kadagiti pagsawsawak kakabsat, paka-in-invite tak. Amoyo, dua ti klase ti pamati kunak. Experiential faith, intellectual faith, kun experiential faith. Ti intellectual, amo ti tao nga da Diyos. Ngam kitain nyo, awamot makitam kenkwa na nga biyag iti Diyos. Kat uray pa'y kunak, uray pa'y kat dagidya da pagbaludan, amo damot ni Apo Diyos. Hangkali, ngam apay nga napandadjay. Gaputahan dam na experience kakabsat, dayjay ayat iti Apo iti biyag da. Jay pan nakaisalakan da. Katipatyan tayo kakabsat, han nga di intellectual faith, no di kat di experiential faith, nga napadasan tayo kakabsat, iti Diyos, iti bileg na iti panagbiag tayo, binalbaliwan na iti biag tayo. Amen? Ti tao, amo na lang ni Apo Diyos. Ngamhan na mapadpadasan, iti inaldaw-aldaw mapanagbiag na. He gave us salvation. He gave us serenity, calmness. Ikan na tayo kakabsat, iti panagbalin tayo nga kalmado kadagiti ado nga pasamak ti biag. Nakad-ado pa kaupayan, iti daytoy nga lubong kaabsat, nakad-ado iti pakaproblemaan.
Diyan mo no nakita yung kakabsat. Dete addayan ta, kang kanayon nga may balbalita yan ta TV. Dete napasamak ijay makunakon. Dete handa pa nakita nga eroplano aging gatata. 15 days nga absat. Permi nga agdandanag. DJ na naganak kakabsat. DJ dua nga sakay, simakay ka DJ nga eroplano. Ken DJ kaanakan na. Permit dandanag na. DJ lobo nga yan tayo kakabsat. Ado problema. Dagiti didigra kakabsat. Isot mang pakapoy no ado makanya tayo. Dagiti panubok iti biyag. Dagiti pagkasapulan kakabsat. Ngayon agyaman tayo iti Diyos. Taisunat mangted iti talna. Ken talged ti puso tayo. Isungaan ko mga dagitoy nga banbanag, iti mang pasardeng kanya tayo, mangupay kanya tayo, no diket agtultuloy tayo nga agserbiken kuana. Amen. Ti daddo mga min no daddo makakabsat, no adda dagiti probleman, adda dagiti panubuken ti biag. Jay dedicate na nga oras na nga panagserbiken ni Apo Dios, no daddo maala pay gapo kadagiti nga panubok. Ngam sorsorwen tay ko makakabsat. Nga uray no domteng ti kakasjay nga biag. Panubok iti biyag. Ket saan kuma, hantay kuma nga may kompromiso kaabsat. Dagiti aramiden tayo ken ni Apo Dios. Gaputa dayjay ket tulag tayo ken ni Apo Dios. He gave us serenity. Letter C, He gave us satisfaction. Ti Dios inikan na tayo iti pannakapneg kakabsat. Jay ko na nangarod ijay Book of Timothy. Ti Dios ket may ayo kakabsat no agtalinaed tayo kakabsat nga agserbiken kuana. Agiragpat ti karkararwa. So iti Apo kakabsat maragsakan. Ket ti Apo pinannek na tayo met tapnon haawanan ti biroken tayo iti daytoy nga biag. Isu nga agtultuloy tayo ko mga agserbiken kuana. Amen. So daytoy nga ta umuna kakabsat. Isu nga tat bileg mo. Wano isu nga tat mang pagpabileg ken ka. Ti pan nakabalin iti Apo. Sapay kuma tadagiti activities tayo yan ti church kakabsat. No makitam ti kasapulan, no makitam dagiti ministry kakabsat ken gagayem. Ket makitam kuma, ket maidukot mo ti biag mo. Lord, papigsaen na. No man pa'y nakapoy nak, kayat ko nga ma-involve ti church, gapo tawanan ti kang runaan, nga mabalin ko nga aramiden ken ka, nohaan nga iti panagserbi. Hantay yung mabayadan kakabsat, dahil pan nakaisalakan ngayon ti Diyos ti biyak tayo. Tay ko nakon, oray pa'y inaldaw ka nga, agyan yan ti church, hamo kaya nga bayadan, dahil pan nangisalakan ti Apo ken ka. Amen? Inaldaw day jay, di how much more kaabsat, no di nominggo ka lang umay. Di mas lalon. Amen? Number 2, the power that God bestowed to His servant, the pastor. Iti biyag ko kaabsat, by God's grace, no apay nga insukok ti biyag ko iti Apo, gapo iti preaching ti pastor. Kanayon, hanpulos nga maikat yan ti panunot ko kaabsat. DJ insao, wano jay tema kakabsat nga, inted iti pastor, tayo kakabsat ije pasukin idi 2004. Ti title na ket God's Perfect Will. Adumat ti ambisyon ko kakabsat. Tas inumat iti maysa nga tao nga awan ambisyon na ti biag. Ngam idi mangag ko dayjay, ket ijay nga nagsukunak iti Apo, ket kuna ni Pastor Proby idi, siya sinuman iti mayat nga agbasad Bible School, kunana may sanak nga nagpasango. Hanpulos nga may kat yan ti panunot ko dayjay. Every time nga testimony na, dayjay latta iti umuna nga may testimony kakabsat, aside ka dayjay pan nakaisalakan ko, gapo ka dayjay nga mensahe ti Apo. God's perfect will, ket pudno, nga nakitak iti pagayatan iti Apo, ken ti Apo isot nang ted, iti pan nakaurnos, iti panagbiag ko. The power that God bestowed to His servant. Letter A, the pastor is a gift from God. Ti pastor tayo, regalo iti Diyos. Amen? Han nga sikat ng pili ti pastor. Ti Diyos nga namarswa. Isot ng pili kakabsat. Ket inted na nga regalo kanya tayo.
naawatan tayo kakabsat. Inted na nga regalo kanya tayo. Ket no regalo kakabsat, hantay ko mga paayon, ay ngungutan tayo, ay wanan tayo, gaputa dayta ket regalo iti Diyos kanya tayo. Kas pagariga no adda nagregalo ken kat cellphone, no duma everyday, agsukat iti anantay balay na, housing na. Gaputa kayat mo nga kang kanayon nga flawless na pintas at a regalo. Ingungutam. DJ pastor nga inted ti Apo kanya tayo. Kaabsat ken gagayem. Regalo iti Apo. Regalo iti Apo. Ket aywanan tayo, bakudan tayo, iti sao ti Apo, ken bakudan tayo iti panagkararag kakabsat. Tatama damat preaching na kakabsat. Amen. Sapay ta, si kakaralag data ti puso tayo, nga dayjay nga aramid tata, ket nabalegi. Ado nga kararway iti maisalakan. Hanla nga iti pastor tayo kaabsat. Iti maragsakan. No diket amamin tayo. Gapota maisa tayo nga nangkipagkararag. Amen. The pastor is a gift from God. Letter B. Amoy no naduma. No naduma kakabsat ket nagrigat kami nga makapag-preach may papan iti dagiti pasamak iti biagmi. Tilat na may pre-preach mi kakabsat regarding kadagiti adipen ti Apo. Dayjay pan naka-encourage kanyada. Ngam diyo amo behind kadagijay nga biag iti pastor kakabsat. Adot banag nga hanyo makita. Amen. Letter A, the heart aches, or letter B, heart aches of a pastor. Letter A, we are hurt. Ti adipen ti Apo, masaktanda when young people makes decision that leads to a troublesome and miserable life. Amen? Masaktan kami mat. Han kami nga Superman. Agpaparis tayo kakabsat nga makarik na iti ladingit, makarik na iti panakaupay kakabsat. Amen? Aglalo no makita mi dagiti young people kakabsat nga umasawa ti unbeliever. Iso ako nakidi every Friday aday ti young people fellowship mi ijay church di Claveria. Ket kanayon ko nga sursuruan isuda. May papan iti panagbiag da, may papan ken ni Apo Dios. Kanayon ko nga tubtob nga rin isuda. Gaputa ti young people ti biag ti young people tatta kabsat ket ragragsak ti lubong. At ang nakaawisak nga nagpritsan, ket makitak dagijay young people nga agdengdengeg, awam man lang interesado dati sa ti Apo. Ti amom kanyada kaabsat naglalaing da. Ti amom kanyada, awan panangikaso da iti panagserbida ti Apo. Amo pulos makita, permi nga masaksaktan na kaabsat. Mairitanak, no kakasjay nga edad ti kabataan, di naman lang panunutin, iti pagbanagan ti biag na. Diyo ka di ammo kaabsat, nga dayjay nga kabataan, ti kakasjay nga kabataan kaabsat, dadadaulan day ti biag da. Iso nga kung kuna, ay ayaten da kayo ti Apo, hanyo kumakagurgura, iti panang rebuke mi kanyayo. Hanyo ka makagurgura, iti panang bagbagami kanyayo, ay ayaten da kayo ti Apo. Kaputa momi nga napatag kayo iti Apo, ken mausar ti biagyo ken ni Apo Diyos. Dagidat pakasaktan mi kakabsat. So ngayang people, agpanunot kayo. Sapay kuma, tadagijay decision nyo iti biag. Ket maipakada, maibaga tayo iti pastor, maikararag, tapnon dayjay pagbanagan tayo, masangwanan tayo, masakbayan tayo ket napintas ken nasayaat. Amen. Awan iti ammok kakabsat, nga naladingit nga nanang nukasjay iti biag ti anak na. Naragsak ti nanang, no dagijay anak da mausar yan ti church. We are hurt when young people makes decision that leads to troublesome and miserable life. Letter B, we occasionally beat ourselves up when our sermon has no impact. Amen? Agbirbirakak ka dito, yung agpreach ka absat, nakapimpintas iti panangi deliver ti pastor ti sauna ka absat, hangkaman lang agdengdengeg. Awam man lang iti, kaslaman lang,
awan impact di sao ti Apo. Tano nagawid ka, kaslaman lang, awan nga langag mo ti sao ti Apo. Nagbayag kan nga believer kaabsat, kanayon nga mapritsan, hang ka man lang dumakkel, hang ka man lang maka-invite ti padam nga believer. Han ka di kakabsat, nga dagitat pakasaksaktan mi. Amen? Letter C, we struggle when the churches we lead are not growing. Amen? Agi-struggle kami, apay nga ta Apo, makisarita kam tumanan ti Apo, apay nga ta Lord, usto mo dyan bagak, naglawag mo dyan bagak. Amen? Ngam apay nga kastoy, na dumakkel da ito nga Kristiyano. Letter D, we sometimes hurt alone when we see the loneliness and struggles of our family. Kung kunak nga Rje Claveria, nakad-adu tayo ditoy. Amuyo, JJ may de pamilyami no da duma isakripisyo mo'y payon, nga hami talyawan, gapulang kanyayo. Dagi jay problema yo no da duma, isot asikaswan mi, takayat mi nga dayjay, dagi jay panakasapol yo kanyami, ket maatendaran mi tapnon adadda, nga dayjay biyag mo ket mausar para ti Apo. Nga mulaksit kadagijay nga banbanag nga maaramid kakabsat. Ada jay pamilyami nga gururay. Ada jay pamilyami nga nuladuma masaktan damot. Amen? Letter E. When we see no response. No worship. Madamat pa nagkanta kakabsat, di ka man lang agkanta. Amen? Madamat panagitod, di ka man lang mangitod. Amin dagitoy, gagayem, ket iso iti gundaway tayo, nga mangidaydayaw iti Apo. Iso nga no panagkanta, agkanta ka uray sintunado. Amen? No mablesan ka, agamen ka. Amoyo, dagita, dat yanta pagpapalutan, di da pa'y mabain. Tanjis kunada. Ingkat yan tapalengke kakabsat. Anyat ibagada, o munamon, girit, dumadara kunada, awisan da ka. Daytoy kakabsat, nakapinpintas, nga ibalikas. Amen. Di ka pa'y maka-amen. When we see no response, no worship, no amen, never move by the word. Letter F, make your pastor, our pastor's life, a lot easier. Pagbalinan tayo kakabsat, nga nalaka, iti panagbiag, di adipen iti Apo. Isungar nga kung kuna kakabsat, dagitoy aramidon iti pastor tayo, pagsayaatan tayo. Amen? Iso nga, proud na kakabsat, nga mangibaga, nga nagragsak ti agbalin nga miyembro ti HBBC, makita mo't kakabsat. Amen? Dayti ministry ti HBBC International, nakad-adayon kakabsat. Kat amin tayo kakabsat ken gagayem, sapay ta makatulong tayo, iti adadapay nga panagprogreso, iti trabaho iti Apo. So nga kuna ki di meeting mi, J. Claveria, awang kumati miyembro nga burden. Awang kumat miyembro, no kasano iti panagusad ti ministry, amin tay kuma, kat agbabinadang, agsasaruno tayo awan ti mabatbati. Amen? Make your pastor, our pastor's life, a lot easier. Love him. Amen? Love him. Ayaton tayo iti pastor tayo, tayo kunakon, ti foundation tayo kakabsat, kat ti pastor, kat regalo iti Diyos. Kat no regalo iti Diyos, ayaton tayo, dayjay nga regalo iti Diyos kanya tayo. May kadwa, live right. Agbiag tayo iti usto. Amen? Amin tayo kakabsat, agbiag tayo iti usto, ken makapadayaw iti Apo. Hantay ko mga agbyag, itihaan nga makapadayaw iti Apo, taisupay nga panunutin, ken pakaproblemaan iti adipen ti Diyos. Yan, talangan pa nagpost tayo kadagita social media, no madi DJ, biyag mo kaabsat, permi no makita mi pa ilang, maproblemaan kamin.
Nagpintas nga awan ti pupus mo nga madi. No diket dagiti bersikulo iti Bible. Iti ingka ipus ijay. Tapnon makapa-encourage pay. Amen? Show him honor. Be supportive. Praise the Lord. Amen? Be supportive. Agbalin tayo nga supportive. Iti adipen iti apo. Hanla nga pinansyal, no diket kang runaan kaabsat, nga dakkel nga bagbagkaton iti adipen ti apo kaabsat, daytoy trabaho na. Nakadado tayon kaabsat. Amen? Daytoy lang panang panunot nan iti bakara, kasano na nga ilid. At danto pa dagiti churches, pasukin, klaberya, lawag, kan dagiti outreaches, kat nakadado kaabsat. Atendaran na amin, kitain na amin, evaluaten na amin kakabsat. Pagbalinan tayo, nga iti pastor tayo, kat detay nalagaan man lang ti panang take na iti ministry. Babaeng ka dayjay, panang ipakita tayo, iti suporta tayo. Be faithful. Amen? Be faithful. Receive the word of God. Awaten tayo iti sao ti Apo, no rinebyuk na kay ti pastor, awaten tamom nga isot pa kay surwam, ang kagrebrebelde. Amen? Adangar ng damag kanyak, pastor, kunana, pastor, dito'y church me, adan ti 21 nga timalaw kunana, kat nagsingpot pa nga pastor. Amen? Wahana pa amo agungit. Kat kunak, kung nakti pang panunot ko, anya langon ni may HBBC ko na. Di mas lalo ng praise God. Bayat iti kadak di klaberya kaabsat, awampay. Awampay iti nag-backslide kaabsat. Nga prinitsak. Kat kunak nga rod, kanayong ko nga ibaga. Oray damagan nyo kadag iti kakabsat di klaberya. Kunak kat, amuyo, ti practice ko di klaberya tata. Kaputa, 8 o'clock at daiti Sunday school min. No siya sinot maladaw iti 8:05. Ag-memorize, hana pastor kan di asher. Ag-memorize ti 20. Amen. Iso nga, numangrugi kami sa ti Sunday school, 8 o'clock, at daiti sangapulon, dagi dyan at duma, at danay jerwar. Oh, discipline. Amen. Tanawan ti disiplina nga ipakat tayo kakabsat, tilantan to kay kayat ti miyembro. Ket kunakpay kanyada kakabsat, amuyo, hanyo nga, dadaulan iti trabaho ti Apo. Ta mismo nga siya nakita, iti gagat iti patriarch tayo, nga nang ipundar kadagitoy nga trabaho ti Apo. Ket no papa, laglagi ba nyo kunak kanyada kakabsat. Kunak kanya dagat no, papa anawa katoy. O patiri daw ti church, kunak. Mabalin mo drumwaran. Amen? By God's grace, kakabsat, kay kayatan damot day nga ibagbagak. Amen? Kat blessing kakabsat, umad-ado kami, idi Sunday, 105 kami. Amen? Katanyan tulangan kaabsat, no ma-encourage amin nga miyembro kaabsat, nga agitugot ti sagtumong galmay sa, awane na, kapapatakder mabalintay man ti rakraka na yun kaabsat. Amen? Anyan nga trabaho iti Apo. Iso nga, datayo kakabsat, agnakam tayo, tapnon makabadang tayo iti trabaho iti Apo. Amen? Be faithful, receive the word, keep Him in your prayers. Dagiti pastors tayo, kang runaan iti patriarch, kan senior pastor tayo, dapat isudat ti umuna kadagiti prayer list tayo. Amen? Tamom ni karkararag mo dagitoy, at adipen ti Apo, uray di mo'y karkararag, gan dagiti personal mo, ti Apo amuna ti ipay nakin ka. The power that God bestowed to His servant. Amen? Sino't makaibaga kanyayo, nga bunga nak ti preaching ni pastor. Amen. Bunganak iti panang rebuke ni pastor, tano awan kumadagijay, awan nak kumatatan. Amen. Number 3, the power of the sanctuary. Amen. Tibileg kakabsat,
iti makitam, ken maipaay, iti iaten mo iti church. The Bible says, Hebrews chapter 10, verse number 25. Not ko na jay, not forsaking the assembling of ourselves together. Amuyo daytoy nga verse, kuman daytoy. Han nga suggestion. Han nga daytoy, inakto no masangok. Haan. No kuman kakabsat, kuman ti Apo, aramidem tati apot nang ibilin dayta. Amen. Han nga itay, numasangok to, tumalpas ko daytoy nga obrak, isuntot papan ko, isong ano duma, gagayem ken kakabsat. Haan lang nga DJ, i-attend tayo ti church, isot schedule tayo no duma, aglaba ka pay lang. So ano duma, maladaw ka. Di amin? Adapay lang na panam, inaawis na kan kumarem. Iso nga, tinoy may ka, naladaw kan. Amen? Tatay bigat kat, ti amok siyak tinaladaw. Iso nga, kunak ka ni Mrs. ka ni Paul kat, intayon, hanak laberya dito, kunak. Intayon, baka unaan na tayo ni pastor, kunak. So nga, awan pa'y, manmanupay lang ti tao tatay, dagiti pa lang nagiplastar. Nagpintas man nga, no daytoy umayin ti pastor, adakay ditan. Dapat ilaan tayo nga min, DJ, aldaw ti Domingo kakabsat, nga paray ti Apo. Kas jay tapnon, iti oras ti alasudso, adakad to yan. Amen? Oh. Letter A, we are encouraged by our fellowship. Psalm 55, verse number 14. Hangkay ma-encourage kay deta ka abay mo data. Deta may nangalaman no ken katatay. So kunana ti Bible, we talk sweet counsel together and walk unto the house of God in company. Amen. Nagpintasin kakabsat. DJ iyo umay mo iti Apo, mapasamit kakabsat. Iti langin-langin yung agpada. No nagkatugaw kayo, kakabsat, haan lang nga dagiti aramid ti lobong pagsarsaritaan nyo, no diket kasano iti panagtrabaho, iti Apo ti biyag mo, dikat agpinabilig kayo. Amen? Kasjay ti dapat kakabsat, haan nga daytay, baybayan tayo ti pada tayo nga believer. Idi na minsan, nalpas ko yung nga inadal iti Book of Acts. Nakita kakabsat iti biyag dagiti believer iti Book of Acts. Daily in the temple, daily reading the Word of God. They care daily. Amuda nga, aywanan, tipada na nga namati. So kung kunak man in church, sapay ko ma, hangka ko mga imay dito yung church, nga awam manlat na teksam nga maysa. Kinumustam, DJ padam nga believer. Kinumustam iso na, no umaymot lang unuhaan. Han nga itay, no sikalatan. Dapat amom nga ikir, DJ padam nga Kristiyano. Amen? Atag, kakabsat tayo ditoy. Agsisin nakit tayo. Dapat no kasanot pa nagrom. Kasjay mo't kuma, DJ padam nga believer. Iso nga, i-encourage kayo, nga kasjay kuma, iti aramiden tayo. Amen? Letter B, we dedicate our life and be committed. Yan ti church, gapo ka dagiti preaching kakabsat, nga mga gantayo yan ti church, DJ tayo nga makita, iti panagtrabaho ti Apo, ti biyag tayo, ken makakita iti trabaho ti Apo, anyat aramiden tayo, agbalin tayo nga committed. Psalm 66, verse number 13, I will go into the house with thy house with burnt offering, and I will pay thee my vows. Amoyo, nakadado ti karita yu ti Apo. Damdama, baka agkari ka man ti Apo. Kunam, Lord, tulungan nak nga ma-involve ti church. Tulungan nak nga agbaling nga faithful ken ka. Tulungan nak Apo nga agbaling nga faithful soul winner. Sapay kumata, dito nga tawen, maaramid ko amin nga every Sunday, every prayer meeting, at danak yun ti church. So dayjay ket commitment mo iti Apo, tulag mo ken ni Apo Dios data. Hamo ko mga baybayan, hamo ko mga ikompromiso data nga tulag ti Apo. Amen. Letter C, joy overflows in the heart. Amen. Psalm 84 verse number 4. Kuna na iti Bible, Psalm chapter 84 verse number 4. I am counted with them that go down into the pit. 84 verse number 4.
84. Amen. 84 verse number 4. Blessed, the Bible says, blessed are they. The other word, the blessed is happy. Amen. Blessed are they that dwell in thy house. Naggasat tayo, nagragsak, naragsak kamot lang. Amen. Hangkamot lang masursuron kakabsat. Hangkamot lang naladingit. Kunana ti Bible, naglawag. Blessed, happy are they that dwell in thy house. Agtalinaed. Napintas ti agyan, ti balay ti Apo. They will be still praising thee, Sela. Ijay latakot adda nga panangidaydayaw iti Apo. Iso nga nagpintas kakabsat, iti kang kanayon nga umay ag church. Dagijay problemam, dagijay temptation, dagijay pakaapalam ti lubong, may katda kakabsat, gaputa iti yan ti panunot mo ket ti Apo. Joy overflows in the heart. Letter D, abounding in everything. Amen? Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. Birokem nga umuna, iti balay iti Apo kaabsat, ket amin dagijay kasapulam, ited to iti Apo. Amen? Wanya dat kasapulam tatta, hanlang nga material, jay pay solusyon, jay problema nga agdama, jay solusyon, jay pampanunutem nga agdama. Malay mo, baka yung salita ng Diyos, kat isot nakaited, ken ka, iti pakapanunutam, ken mang solusyon, dayjay nga problema. Amen? Letter E, gladness. Psalm 122 verse 1, I was glad. Haan nga sad. Amen? Oh, iso nga dapat no, nang rugi ka jay pag-welcome nun jay baba ka absat naragsakan. Amen? Apay, makitang pelang dagi jay nakakapintas, kakagwapo, nga asher gan asheret, maparagsakan. Asheret pela di jay kan asher, anyan tulangan no sumrek ka, makitam iti blessing iti unag. Dilalalo ka nga maparagsak. Amen? Iso nga han kuma nga boring ken ka ti umay iti church. No di ket ragsak mo. O ton no malam kakabsat. Amen? Diyan mo no adati activities tayo no malam. Amen? Sapay kuma tauray malam no kasanot bilang tayo ditoy, kasjay kumapay ti bilang tayo. Laglagi pa nyo, aging gati alas 12, iti rabi, Sunday data. Amen? So Sunday data, kaabsat, ken gagayem. Next, you will find treasures. Mabiro kam ti kinabaknang, kaabsat. Iti balay ti Apo. Amen? Dagitalangan, kababay mo, kakabsat, kinabaknang dagitan. Amen? Jay sa uti Apo nga may panayag, kinabaknang data apay. Isot mang balbaloy, jay biyag mo. Isot mang ted ti direksyon, jay biyag mo. Letter G, you will find discipline. Amen? Ecclesiastes chapter 5, verse number 1. Anat kunanay jay. Kunana kaabsat, numapang ka iti balay iti Apo, behave yourself. Amen? Amom nga disiplinaan. So ako nakidikalman, iti Claveria, idi miniting ko, sakbay nga umay kami kakabsat. Dapat amuyo nga ornusin tabagbagiyo. Keep thy foot when thou goest to the house of God, and be more ready to hear. Nakasagana kang agdengeg. Amen? Nakasagana mo't lang ti puso yo, ti panunot yung agdengeg. Iso nga, no simrek ka dita, dapat ijepe lang balayo nagkararag kan. Nga Lord, tulungan nak, nga nyaman nga mahig ko nga saum tata, sapay ko matagbaling nga encouragement kanyak. Amen? No ma-rebuke nak Apo, ket iso iti panangidalan mo ti saum kanyak, tulungan nak Apo, nga mabalbaliwan je biyag ko. Ready to hear, than to give the sacrifice of Pauls, for they consider not that they do evil. Amen? Next, letter H. It releases envy and foolish desire. Amen? Umapal.
kitain nyo kakabsat, basa Psalm 73 verse number 11. Nagpintas na ito'y kakabsat nga verse. Psalm 73. Verse number 11. Kunana, and they say, how that God know, and is their knowledge in the Most High. Daytoy nga tao kakabsat, idi awampay je balay iti apo. Look at verse number 2. Kunana iti verse number 2. But as for me, my feet were almost gone. My steps had dwell nigh sleep. Verse number 3. Idi ampay simrek je balay iti apo, kasto iti panunot na. Verse 3. For I was envious at the police when I saw the prosperity of the wicked. Amoyo, nohang ka umumay ag church. Kat awam mang magam nga sa uti apo, umapapal ka. Iso nga adot yang people nga umapapal, makita na daytay, tay barkada na, napyapay isuda tani, gayem dan, siyak awampay. Amen. Napyapay isuda ta, ni adanang titi, tobleron, siyak awan. Amen. Nang nangruna ta, aldaw ti puson, gaabsat tatangabulan. May kam iti tobleron, nakangin-ngin nga roses, dayjay kayan ayat mo, dayjay nanang kentatang mo nga nagrigat, di mo man lang may gatangan tsinelas na. Amen. Dayjay kayan ayat mo may bagam, I love you, I love you. Ninanang mo, kentatang mo anyat ibagam, bibiyang ko. Amen. Kastat ado nga yung people data. Kaputi ana yung umayan di church, umapapal ka absat, iti lubong. Ure pa'y kanya tayo nga natataingan. Umapapal tayo. Diba? For I was envious at the police when I saw the prosperity of the wicked. Amen? Look at verse number 17. Nagpintas, kunana. Verse number 17. Kunana, until I went into the sanctuary of God. Then understood I their end. Amen? Maawatam. Iso nga, amuyo, no sika kata, kanayon kayan ti church, iso nga kung kunakat, mairitanak kadagiti kabataan, ngawang manla interes na ti sao ti apo. Dagita, dat ti lupong tikit kitaan na. Iso nga nagpintas, idi mapanag iti balay iti apo, maawahata kon ti pagpadaganda dagiti nga tattao. Amen. Iso nga tatta, hamo nga ay ayon jay biag mo nga awan manlat kas jay ko, napyada pa'y taadda kas jay, siyak awan. Maawatam ti bagbanagan ti biagda. Amen. Hamo hanay sut apalam. Tad, ado nga amang iti bendisyon, nga itod iti apo iti biag mo. Look at verse number 18. Anat ko na ti Bible, surely, thou did set them in slippery places. Amen? May pagalisan ti biagda. Thou castest them down into destruction. Pakadadaelan da. O, anyat kayat mo tata, agdaydayaw ti apo, kanayon ti balay ti apo wano, dayte awan kayan ti balay ti apo kat apalam isuda. Amen? It releases envy. Pukawon na kakabsat di panagapal. Amen? So nga, no adapay lang ken kat panagapal, ken kadagiti na in maagan nga aramid kakabsat, kat sapay ta daytoy sa uti apo, isot manglawag ken ka. Ket maawatam, dayjay pasamaken ti biag, ti tao nga awan ken ni Apo Diyos. Amen? O anat ko na ni John Wesley, my fear ko na. My fear is that our people will become content to live without fire. Amen? Sapay ko makabsat, hantay yung makontento lang, nga kaslang stagnant di spiritual life tayo. Hantay nga nabaran ti panagserbi tayo ti Apo. Daduma nakabarbara panagserbi ti Apo. Ore handa kayaban at da kayo ti church. Ore hanap pa'y Sabado, Monday to Saturday o no, Friday, at da kan ngagsulsulwining. Ngam ti kaadwan, orayon na pala di Saturday, iti pa nagsulwining. Amen?
Yan ang fear ni John Wesley. To live without fire, without power, and excitement. Amen? The supernatural elements that make us great. Katamuyo, kaabsat, dagijay kinabara tayong agserbi ti Apo, isot mangted ti pan nakaparangay, iti trabaho ti Apo, tad adu tayong agbibinadang. Andrew Murray, sabi niya, a revived church, amen, is the only hope for a dying world. Amen. Sapay tamariing tayo kakabsat. Amoyo, iti aktibo nga church kakabsat. Isot pag-asa, daytoy managbasol nga lubong. Iso nga kakabsat, hantay ko mga itulok, nga kakapoy, ma-discourage, ken agbaw tibiyag tayo, no diket nabara ko matibiyag tayo kakabsat. Tada tayo tinamnaman day ti lubong, nga makaitad ti solusyon, day jay problema ti tattao. The power. Amen? Next, number 4, the power of the Scripture. Amen? The power of the Scripture. The Bible says, 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. Ti sao ti Apo, kaabsat, ket inted ti Apo, nga isot mangikorek kanya tayo. Amen? Isot agbalin nga pundasyon, iti doktrina tayo. Amen? Isot mang babalaw ken ka, mangisuro ken ka, tapnon jay biyag mo, agbalin nga naurnos. Amen? Iso nga rod, nga iti biyag tayo, hantay liwliwayan, iti panagdebosyon. Hantay liwliwayan, iti panagbasa, iti Biblia. Amen? Hantay liwliwayan. Gaputa daytoy sao ti Apo, nabileg iti panagbiag tayo. Awanan ti pangisokatam, iti sao ti Apo kaabsat. Gaputa ti sao ti Apo, isot mangiturong iti biag. Kunangarod ni Mang Daniel Webster, education is useless without the Bible education. Amen? Uray pay kano di adal ti maysa nga tao. No awan ken kuana, iti adal iti sao ti Apo, awan serbina. Amen? So nga kung kunak nga rod, kitain nyo, no kumalang iti sao ti Apo kat maiwaras ka dagiti tao, may kasabat ti sao ti Apo, mabalin nga maliklikan iti tao, dagiti banbanag nga han nga mabalin nga aramiden ti biagda. So nga, dayjay kakabsat, kunapay ni Aristotle, the roots of education sa Biblia are bitter, but the fruits are sweet. Amen? Oh, iso nga ti Biblia, again, aywanan tayo, tibiyag tayo, tina-spiritualan. Kuna ni Jesus, men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Amen? Vitamin C, iti Bible. Isot mang pa, lang to, tibiyag tayo. Iso nga adot, agkakapoy nga Kristiyano, baka nagbasbasad Biblia. Nagdevotion. Awan panawon ng ti Biblia, baka tatala nga nagsarak kayo ta Biblia. Amen? Oh. So the power of the Scripture, letter A, it gives us enlightenment. Ikan na tayo, iti pan nakalawlawag, kakabsat. Amen? Malawlawagan ti panunot mo, malawlawagan silawan na ti turungem. Amen? Isot agserbi nga mangi-guide iti biag mo. Amen? Agserbi nga kumpas ti biag mo. No umay kay ije klaberya kaabsat. Halos amin nga ada je igit ti baybay kanayon je minanga. Ket ada iti plan-plano ni Brother Harold nga mapan je puga. Mapan na urnosen dagi je tao ket sharean na ti ebanghelyo ti Apo. Puga Island kakabsat. Ket amuyo halos amin nga dadjay, dagijay kalkalap kakabsat, adayo jay papapananda, pugaken kalayan. Ijay ti pakabiro kam ti nagkaado nga ikan nga naggiimas. Katamuyo, kadag travel da, adajay kumpas da. Tano kano, adadan ijay, tenga ti baybay, handan makita ti bantay. So nga masapul dat kumpas. Tano awang kumpas mo nga napan dijay,
Mayaw awang ka, baka Taiwan pa panam. Amen? Kadjay kumpas, isot mang iturong ken ka. Iturong na ka, no yan nat yan mo. Kan pagsubyam. Ti sao ti Apo, isot agbalin nga kumpas ti biyak tayo. Ti sao ti Apo, isot mang lawlawag ti biyak tayo. It gives us encouragement. Amen? I-encourage na tayo iti sao ti Apo. It gives us enablement. Ti sao ti Apo, isot mang tedken ka, iti kiret pigsam, kan kinatipker mo, tapnon iti kasta mausar mo, para iti trabaho iti Apo. It gives us enthusiasm. Kan naka iti ragsak, joy nga agserbi ti Apo. Iti sao ti Apo. Amen? Kunana dito ikakabsat, spiritual maturity. Spiritual maturity is not about how much time you put in, but how much truth you observe and applied. Amen? Kita nakadado nga Kristiyanon tinagbabayag, makita nga tan ti epekto ti sao ti Apo ti biag na. Hello? Kasla ko man, no ammom, no tatakapsat, usot pagpapudaw, gimatang kat kujik, makita niyan talangam. Di nga amen? Pimudaw kan, ti saludsod, ti spiritual, ti panagbasam ti Biblia, panagadal mo't Biblia, at dangatan epek na ti biag mo. Amen? No epek, kakabsat. Awam man lat epekto na, awam man lang ti makitam, nga epekto na, jay sao ti Apo ti panagbiag na. Dayjay tinagladingit kakabsat. So amin dagitoy kakabsat 1-4 makitam kuma nga isot mangidalan ken ka. Mangpabileg ken ka. Lastly, haan kuma daytoy nga pan nakabalin iti mangidalan ken ka. The power of Satan. Amen. Ti pan nakabalin ni Satanas. Amoy umatan no anat kababalin ni Satanas. Kunana jay John 10:10 ni Satanas ket mangpapatay, mangdadael, mangted iti pan nakaparikot iti biag na. Nakita yo, ngam iti Apo ni Apo Jesus kaabsat, ikan na tayo ti biag, ken biag nga nawadwad. Amen? Makitam no anyat aramiden ni Satanas. Dadaelan na ka. Han kumanga daytoy nga pan nakabalin, iti agraira ti biag mo. Tano daytoy nga pan nakabalin, ti agraira ti biag mo, hangka makabadang ti church. Mangbadang ti church no kwa. Mangbadang. Han nga makabadang. Iso nga, adada na kita'y miyembro kakabsat nga nagpinta si bagbagam, so ayun da, apay, nalungugan ni Satanas. Masapol mo ti manto, tay nangisit, tapnon, agsao day taadakin ka. Amen? The power of Satan. Daytoy kumakabsat, haan nga isot mangted kanya tayo, tipan nakabalin. Anyat aramidon ni Satanas, kabsat, to destroy the work of God. Dadaelan na. Amen? Dadaelan na. Iti trabaho iti Apo. Isot mang dadael, lapwedan na. Kasla ijay book of Nehemiah. Iti patak derenda ijay wall of Jerusalem. Kat adada Sanbalat ken Tubaya. Awan kumati Sanbalat ken Tubaya. Amen? No diket makibadang tayo nga mga ramid jay kayat iti Apo. Hantay ko mga paapektaran kaday jay pan nakabalin ni Satanas. Titibiyag tayo. Tapnon maaramid tayo jay kayat ti Apo iti panagbiag tayo. To destroy the work of God. Dadaelan na. Amen. Adot mangeg mo nga sao-sao dita. Amen. Adot mangeg mo nga balita dita. Haan ko mga iso iti denggem. No diket aramidem jay kayat ti Apo iti biag mo. Amen. Hangka kuma nga paset kadagi jay. No diket maysa ka nga makipagpaset nga mangisakit iti trabaho iti Apo. Letter B, to destroy the testimony of every Christian. Dadaelan na ti testimonyo dagiti namati ken ni Kristo. Amen. Iso nga hantay ko mga ialaw, di pa nakabalin ni Satanas tibiyag tayo. Nagpintas, deta inaramid na tibiyag mo. 20 years, 50 years nga inalagaam ta testimonyom, maperdilaeng itimay sa nga minuto.
Anya pa'y kakabsat. Iso nga, no inrogim ti napintas nga nasayaat, nga pagbanagan iti biyag mo kasmay sa nga anak ti Apo, hangka kumapapektaran, kadagiti aramiden ni Satanas, tapnon jay testimonyom kakabsat, haan nga agbalin nga blurred, haan nga agbalin nga nakusnaw, no diket may matangan ti tao nga nagsayat, dayta nga may pakpakitam nga modelo. Amen? To destroy the testimony of every Christian. Letter C, to destroy the faith of growing Christian. Amo yung pagugusto ni Satanas, nga dadaelan, dagiti, naggrown ti pamati. Amen? Isong agal-alwad tayo. Agbalin tayo nga careful ti Christian life tayo. Aglalon no, naggrow kan, kat makita ni Satanas nga, narigat na ka nga madadaelan, alwadam. Baka ikan na kanto iti patibong, kat tanggapon deta nga patibong. Amoy ni Satanas kat kwa, nalaing nga agukay-ukay ni Satanas. Wan, nakad-ado ti dasar na ken ka. Agpili ka, berde-berdengem kakabsat, no kayat mo unuhaan. Ket no makita na kakabsat nga dayta ket pagugustom, ay, kang kanayon na nga ited, aging nga madadaal ti biyag mo. Iso nga, agal-alwad tayo. Aglalon no, datayo ti maasahan yan ti church, agal-alwad tayo. Amen? Agkararag tayo, balkutin tayo, tibiyag tayo kakabsat, iti pamati ken panagkararag, tapnon iti kasta, jay makita ti Apo nga panagdakkel mo, panagangat ti Christian life mo, ket haan nga kaya nga dadaelan ni Satanas. The power of Satan to destroy the work of God, to destroy the testimony of every Christian, and to destroy the faith of growing Christian. Amen? So han ko mga daytoy nga pan nakabalin, iti mangituray, ken agraira iti panagbiag tayo. No diket ikaten tayo daytoy nga pan nakabalin. Tapnon daytoy nga aramid ti Apo kaabsat, ket makabaelan tayo, babaen ti parabor iti Apo. Amen? So I hope nga daytoy nga lesson kakabsat, ket nagbalin nga encouragement kanya tayo. Challenge iti panagbiag tayo, nga dadapay nga suportaan tayo, iti trabaho iti Diyos. Amen? Let's pray. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami Apo iti daytoy nga aldaw. Pudno launay Apo Diyos, nga iti church ket masapul Apo nga mapabileg. Gaputa adday iti panggep mo Apo Diyos kanyami. Ket tulungam Apo, orepay Apo Diyos iti patriarch mi. Nga iso Apo Diyos iti mangkit kita overall, nga mangkit kita iti pagsayaatan iti ministry ti HBBC. Tulungan met Apo Diyos iti senior pastor mi. Kang runaan Apo Diyos, DJ trabahom Apo, nga mairugi ije Hong Kong. Ket Lord, kadaytoy nga agdama, masapul na ka Apo, nga mangtit ken kwa na iti kiret piksa, ken kang runaan ti wisdom, ken kastamot kadagiti domngeg Apo, dagiti bisbisitas nga imay. Sapay ka di Apo Diyos, tajay puso da si papakumbaba, nga umawat, iti biag nga agnanayon ken kaapo. Bendisyonan na kami met Apo, dagiti kang runaan, dagiti miyembro Apo Diyos. Dakkel iti trabahom Apo, hami mapakabaelan. Iso nga Lord, tulungam, dagiti kakabsat, nga sapay kadi, tagkaroon da Apo Diyos ti puso, ken panagnakem, nga makita da iti trabahom ket tumulong da Apo. Tapnon adadapay Apo Diyos, nga napaspas, iti panagdakkel, iti trabahom Apo. Lord, haan nga para kanyami dagitoy Apo, no diket para ken ka. Sika iti mapadayawan Apo. God, thank you for all your blessing. Ngayon paay mo iti HBBC Apo. Thank you Lord, iti patriarch mi. Agyaman kami iti napalalo Apo Diyos. Tanakad ado iti banbanag nga impakitam kanyami. Dahito'y tema mi Apo Diyos, enlarge our cause. Ikan na kami, Apo Diyos, ti tarigagay. Nga mang-fulfill ka daytoy, Apo Diyos. God, thank you, iti ayat ken parabor mo. Because all these things we ask, in Jesus' most precious name. Amen.